Cheval n'urutwaro kunanira gase gute umenya yuko wasundira inyuma utarasundirwa hamwe nawe wabimenya gute akazi udakora wamenya gute nyene gahemba ahubwo bro nimba nawe wakujya uzose naje ndakwereka ama business cyangwa nawonyereka ibirenze. Let me tell you something, nimba jewe ubibaza yuko jewe ndibwa kugira ngo ushobore gutera imbere nawe ukabuteye imbere ukabambara neza bishikuye ko nawe uribwa kajya kazi ukora niko kakwinjiriza amafaranga yatuma wewe uvuga amajambo yose. Nimba ari kajya kazi naje umuziki niwo nyinjiriza, nimba bibaza yuko hari kandi kazi je nkora gatuma je sa neza nawe nimba wisigaye ko nawe urafite kandi kazi gatuma wowe usa neza nawe uraribwa. Ahubwo rero uzose tujyane man. Cheval turi mu kiganiro turi live aho ako nenda kubaza Cheval umuzana gute mu kiganiro cyane aho uyu munsi tuko nahawe amahirwe yo gukorana na Alvin Smith ariwe Lavash. Ushobora kuba hari amajambo we washikirije ariko muri ayo majambo uyu munsi naronsa amahirwe yo kuba ndiko mvugana na Lavash. Iyo telefone yawe na Lavash kugira tumenye ukuri kungene bimeze aho wamwagirije yuko aribwa inyuma. Ako gafrere gasma man wait for this man nigga man niho ndafungura kuntera iseseme niba bazinga gas. Alvin relax fata telefone yawe. Yo bro listen bro ura fungura wambuka wera kuntera iseseme niba babigaruka ubanda kubwire rero kintu kimwe bro je nawe ucuti nkeneye nawe kandi je hano tuzohura je nawe ningumu ndabikubwiye akiri kare hano tuzohura je nawe so tuzoma iyo video bari kwarange cyangwa uzenya uzomyo proof yuko je bangi nyuma wamwakuwe niho ndafungura kwa telefone yawe. Ona we numuzari kandi umujama ona sikari kwa mishi twibukanye ko ari inshuti yawe. Ni inshuti yanje bro, mugabe inshuti yawe yamaze kukurengera bro. Inshuti yawe nimba yakubonye ko ikintu irakubwira inbox yakubwira ati bro none se ko numva ngo barakujya inyuma, none se ko numva ngo kugira ngo utere imbere uko kose ngo inuze ibangana iki niri kube iski ibintu bro ntago yigeza nyandikira umuswera man ntago yigeza nyandikira bro ntago yigeza mbasi ikintu nakimwe bro ariko ashaka kuja ku ma social media no kuprovinga yuko jewe man je ndibwa inyuma nta kibazo nawe n'abandi ndibwa inyuma man nimba je ntera imbere. Oh putain. Ariko Lavash kumengo iyo tuvuze kuri iki man birambabaje kumengo birakubabaje cyane no man urakija gikobwa kirabura cyarabimvuze right ntacyo byantwaye right but Cheval bye byarambabaje man kubira bro n'umuji wanje man umuntu twavanye kure bro najenje around peace bombo clat watch sa mizos kubadida bombo clat. Sinaje kubiyemera ko naje kubereka yuko icyanjanye ngo nagishikako mzee narababwiye jewe umva me I'm from Buterere icuya cyinshi ntabwo ya Buterere ina shine. Listen ari ndimo naririmbye ngo icuya cyinshi ntagufyina imiti myinshi nyikorana n'abadilas abahitas ku mujinya barara majoro mu kunyikira izina mva Buterere kumayarara aho mwese muva mukahasuzugura ubundi topo de series nta muririmbyi numwe mu Burundi afisi sana ambaye duharure mu miliyoni nka zingahe. Sishaka kwirata bro mugende kuri Google sivyo kandi naguze zibiri itukura ni ya noir blanc sivyo siniko ndishima guys ntago ndi kwishima ndi kuvuga ibintu biboneka right muje ku magugu. Ngani wewe ngana gusa tane nkubwira nivyo nyemerera dusangira ingidi nyemerera dusangira izina tende yumva ni wewe umama horo ngurese kwihibana no kwihifata undi ku mutima bombo clat. I'm in town, bombo clat in town. Yes, yanga. Gona mwanya nkironka wo kuryama ndi kumwe na yanka yikundira abana mu mwanya abandi bariko barota twe tubaye ubwo buzima barota gwinteko no kwifata neza bazi jewe ndafuzi meza banyita boss yuziriza leta nta mateka ntawo bibombo clat. Yes sir. Bakunze wa Gatech TV murameze fresh nizere ko mumeze neza ku mpande zose zisi as you see us
As you know, my name is Alvin Gucci, Janjalao, sharpshooter, the morning star all the way from Burundi, Bujumbura, like nobody can do that. Welcome to our professional game. Bakunzi wa Yagatech TV, murabona uri imbere za kamera za Yagatech TV. Hey, my big brother. Lavash mwenyewe. Ndabaua, uretse ko zamaze fata gasna. Hey, kama Marekani vile. Double camera. Hey. Moi je suis américain qui est né au Burundi par hasard. Hey. My big brother, mambo vipi papa? Poa sana. Umezineza? I'm good. Everything's bombo clad as you see. Swagani. Yeah, c'est comme d'habitude bro, c'est comme d'habitude bro. Yewe umva je narababwiye ati genda umusani wa mbere abegwa mu Burundi, sivyo? Kandi ntavyo kwirata right? Nimba muzi yundi musani wa mbere ashobora kuba yambara neza nka jewe. No, kwambara neza ni kimwe no kuberwa n'ikindi. Ushobora kwambara neza cyangwa kwambara ibintu nk'ivyanje mugabo ntibikubere, right? Ndi umusani wa mbere abegwa mu Burundi, ndi umusani wa mbere yambara neza mu Burundi. Ndi umusani wa mbere yambara impuzu zizimvye mu Burundi. Nimba wibaza yuko je ndiko ndabesha, zanumwe wawe hamuzane umuzane ngaho tumubona, okay? Utawaua jo. Najenje around peace bombo clad. Bakunzi ba Yagatech TV, tumukuye Nairobi, tumuzanye BJ. Brother, welcome again. Thank you. Hey. This is my country, bro. Nyumbani wanasema aje kule Nairobi? No, there is not my home, bro. Ariko ni usanzwe uba muri kino gihe. Second home, bro. Second home. Yes, thank you. Mambo yakoje kule? Poa sana. Everything is Gucci, as you see, bro. Sunaona. Si unaniona. Uva. Akarimbo kitwa gumamwo. Bro, nani yokoti wambaye wallahi. Namba ikoti zimvye, bro. Bro, je nakuvugisha majambo. Je navuze ati, je navuye ngamo wenda wabwira ati. Mizosi man. Watch. Saa. Mizosi. Kubadida bombo clat. Sinaje kubiyemerera ko naje kubereka yuko icanjanye. Ngo nagishikako. Mzee. Narababwiye jewe umva me I'm from Buterere. Ichuya chinshi toto ya Buterere ina shine. Listen. Ari ndimo naririmbye. Ngo ichuya chinshi nta gufyina, imiti myinshi nyikorana n'abadealers. Abahitas ku mujinya, barara majoro mu kunyikira izina. Banyize umufana, kanarije bwana, umva Buterere ku mayarara, aho mwese muva mukahasuzugura, ubundi topo de siri business indakora, imifungo ndaganya nk'abasiga mu maganya, topo de siri business indakora, imifungo ndaganya nk'aba. Papa, from Buterere. Tamusabase kwanza abakunzi ba Yagatech TV. Yambu cyane. Umeze neza nari ndabizi ko muri munkumbuye cyane. I know. Sirito abakobwa biza nari ndabizi. Milioni zinaanguka. Anyway, no problem. Nito twabironde. Nari ndabizi ko muri munkumbuye cyane and then ndabakumbuye guys. You know we are family. Brother fresh. Me I'm here is because of you guys. Ndabizi ko mwankumbuye. That's why navuze ati ikiganiro ca mbere maza gukora ngeze mu Burundi ni mu Yagatech TV. Kabisa muri family, muri bwa bumwe. Muri bwa bumwe budasanzwe. My big brother, fisi ibibazo byinshi ko twoyaga. Ariko imbere ko tujya direct kwataka muri bijya bibazo. Duwe kwanza story za Nairobi, VP, mishe ibintu biko bigenda fresh hariya aho wari usanzwe uriga my brother. Ngende baza ko inyishira aboneka sivyo? Guys, iyo umuntu yagiye ahantu bikanka arabiraboneka garuse, yagiye ahantu bigakunda biraboneka bro. Kandi murazi ko je ndi mu artist wa mbere navuze ati jewe gucika intege ntibirimo. Nta ntege nkira. Ari abantu barabanci intege ku ma Facebook naye banci intege wewe ngo ntuzi kuririmba ntaco nimba ntazi kuririmba nzi kwambara kuruta abantu bazi kuririmba. Erega Imana niyo umuntu vyose. None nimba kandi ntazi kuririmba Mungu ndagute. Jiwazi. Ikindi naco indirimbo zanje ziba zizwi zikundwa gute? Okay, bisigura yuko mba ndenze. Okay, naho nazi kuririmba, okay, reka hasi sinzi kuririmba. Ndazi kwambara kubaruta wazi kuririmba. Imana ntabwo itanga ibintu byose manze. Ikindi cya kabiri, as you see guys, navuye nganja Nairobi nta muntu n'umwe narinzi, right? Nagiye hariya noneho murabizi naravuze histoire yanje ngaha. And then muganda ndashimiye Imana just mu mwaka umwe urabona changement nagize bro.
nta muririmbyi numwe mu Burundi afise isaha nambaye. Duharure mu miliyoni nka zingahe? Sishaka kwirata bro, mugende kuri Google, sivyo? Kandi naguze zibiri, itukura ni ya noir blanc. Sivyo? Siniko ndishima guys. Ntago ndi kwishima, ndi kuvuga ibintu biboneka right? Muje ku magugu. Oya nubundi vyiza nubundi umuntu kubigaragaza ntaco biba bitwaye my big brother. No, ni just kwa motiva. Ifo kugishimira. Ni just kumotiva abantu babwira ati guys don't give up kandi ntuzotinye kuja ahantu bro, ntuzotinye kuja ahantu kurondera ubuzima kuko life is everywhere bro. Don't stay ahantu hamwe bro, fight man. In this life, if you don't fight, it's difficult kugira umuntu ashobore gutera imbere. Je vous jure devant Dieu. La vache mwenyewe. L'homme qui traverse la mer sans bateau, rappeur sans cœur ni permet, soit l'homme qui est déçu par l'amour comme une vache qui a perdu son maquillage. My big brother, Nairobi, umuziki wawe biriko bigenda gute? Tafise collabo zine maze gukora. Sindatangura gusohora ama video zayo. Nenavuze ati reka mfate kwanza umwaka wose di Nairobi ndiko ndiyubaka, hama focusing kuri ama comedy n'ama content yandi atandukanye apana music kugira ngo shobore kwaza gufatisha mu nzira za nuzenya z'aba content creator, sivyo? Nisa comedy hama nzoje muri music after kuko guys nta uvuka rimwe ngo yuzure ingozi. Sishobora kubona se Nairobi ubwo nyene ngo cintangura. No, genda gahoro, genda uriga plan, genda wiga kariyeri before yuko bavuga ati imbere yuko usimba utegezwa kwanza gusubira inyuma. Urumva ushobora gusimba neza right? Nivyo ndimo. Umwaka uraheze man ndi Nairobi. Nagiye muri November, ubu turi muri December. Nagiye November 2024. Yeah. Unye turi December 2023. Kabisa. 2025. What the fuck? 2025. Turi muri 2025. Yes. Tuko tuja muri 2026 right? Ndamaze umwaka n'ukwezi kumwe. Ariko bro, ubuzima mbaye Nairobi buri butanuzima n'abahonga man. Oh my god. Sinokubesha simora mubona, si just faking amora mubona, ndana postinga bro. Siba abandi bagenda bakanyika mukazobona gusaba. Jewe meze neza bro. Imodoka yawe yabaye nshasha ukuntu mze. Imodoka yanje amafaranga nayisizemo arusha amafaranga nayiguze. Naguze engine shasha, abatazi engine sigaye mvuga icyongereza ni moteur. Sinzi nkuko ubona naguze ama bumper everything bro. Imodoka yanje bro yavuye Nairobi gushika ngaha. Jeje nyene nayiwe ngasema hii ni ile chuma BMW. Abantu bazobona umuduga udasa n'uwundi udasa n'umuduga umwe ngaha. Bro ya modoka yawe isigaye irenze my brother. La fashion original. Kandi abantu baza kwandika mu commentaire karishima. Yes of course. Ndi kwishima kuvyo office, ndi kwishima ku bintu nagize uku. Kandi ndabire kuri we. Urakoze. Nawe genda urondere. Go to work. No kwishima tabwoba. Uri kwishima man, je ndi kwishima ku bintu biboneka, ntabwo ndi kwishima ngo mfite ama miliyari mu account ayo mutabona. Ndi kwishima ku bintu mwenye mushobora kubona mukabona n'amaso right? Kandi sindi kwishima ngo kubera ko shaka kubishima ko ndishaka kuba motiva namwebye mu. Ariko ikintu nkeneye kumenya La Vache strategy watanguriye nayo muri Kenya ya comedy, ya strategy ivuga iki my big brother? Ivuga yuko bro umuntu kugira ngo ushoye gufatisha ahantu tuza kubaza kumenya ivyo abantu bakunda. Niyo mpamvu umuntu agenda update cyane kuri TikTok. Abantu bavuga ati Alvin ati yaramusanyo kuri TikTok ari maramaza, ariko menye ko kuri TikTok je ndonka amahera mwewe uronka muri concert zitatu. Je nkaronka kuri week imwe. Sivyo ntago ndikijuju. Hari abantu benshi bamora kuri TikTok. Alvin amakuma TikTok ntago ndikijuju. Jewe murabizi ndi umusani wa mbere. Ntago njya mu kintu kidafise kinuza kitakinuza atamusaruro kirimo. Sivyo? Ndashobora kwerekana ama screenshot yanjye giye kuri TikTok kuri week ndashobora kwita $2,000 y'amadolari. Ni miliyoni zingahe z'amarundi? Unapiga pesa mzee. Presque miliyoni 10 na zingahe right? Winjiza kuri TikTok. Ninjiza kuri TikTok. Ntago ntuzobona abantu. Niyo mpamvu bavuga ati ibintu utarimo ntuzomenya ntuzobijudging utabirimwo ngo umenye ingene bigenda, sivyo? Jesse n'umusazi. Nasanze TikTok muri Kenya ariyo iri app kuruta yandi ma app yose. Nkuko ngaha kuri Facebook tuba turi update. Ubuvuze Burundi ubona TikTok ubona Facebook right? Yeah. Okay, Kenya uvuze Kenya ubona TikTok iri mu bihugu bitatu vya mbere muri Afrika bikoresha TikTok cyane. Rero shisa hano mu gihugu uteza kugenda muri yo wenyene abantu wenyene bagendamo. Okay, ama content yaje gute? Nasanze TikTok niyo ikora cyane muri Kenya. Aba content creator
kuri TikTok abayaya ababoyi abasoda abaki ababosi abapastori ikintu cyacho cyose wakujya kununga bavuga ati ngo ushaka kumbwira publicité bavuga kuri Facebook right hariya ni TikTok ikintu cyose abantu bose ushaka kugura ikintu ujya kuri TikTok ushaka kwiga guteka ujya kuri TikTok ushaka kurondera inzu yo gupanga ujya kuri TikTok ushaka umukobwa ujya kuri TikTok ushaka everything is on TikTok bro hariya TikTok urumva ndavuga ati reka ningire muri yo way nyene nimba nje kuba ngaha nimba shaka gufatisha akarere reka nje kuri way yayo man zatangura gukora ama content n'aba TikTok batandukanye bo muri Kenya nkuko mwabibona twagiye turabibona kandi nkuko mwabibona genashika muri Kenya nagiye muri Kenya mfise abantu bankurikirana nka 50 50k ubu ndi mu 160 niba atari mu 180 bibaza ko bavuye abarundi ntago ari update internet dufise mu Burundi ntago ikwemerera mani kwirirwa muri TikTok hariye ko fise abantu aba umva ntabwo bizimvye sivyo reka ndakwereka amafaranga naronse ejo uzuminge sivyo ejo mu ijoro tunaragiye kuri TikTok right anangaye na madolari angaye mapiga pesa Sunday amadolari $102 right ejo mu ijoro nagiye live kuri TikTok fisa amadolari $100 okay reka ndakwereka burese gato turiko turaja hiyo je nababwiye zo kwishima ku bintu biboneka sivyo ego zo kwishima ku bintu biboneka sizo kwishima ku bintu bitaboneka kuko nimba nishima ku bintu biboneka niko yashaka kuba motive aya n'amadolari angahe 49 49.47 aya n'amafaranga mpemba ku kwezi nuze ku for week aya nayo nayinjijejo yinjira muri TikTok yejo gusa Raza I'm not here for joking bro bevya bintu nani I'm not here for joking abasani b'abarundi reka ndababwira ikintu kimwe nabonye abasani b'abarundi bamwe bambwira ati bro wirirwa ku ma TikTok uratumara amasa bro kuri TikTok hariho support ikomeye kuri TikTok hariho audience y'abarundi bari muri diaspora ba supporting abantu man ba supporting abanyempano bose bro bice kuri TikTok go on TikTok guys mugende mwana ndababwira mugende kuri TikTok muhure n'abantu batandukanye ariko umaze abafana bacu bose bakomakomeye bari kuri TikTok umaze kuvuga uko yuko TikTok ari go rubuga ushobora kwinjiza amafaranga cyane ariko ngaha mu Burundi abantu turi kuri Facebook cyane kubera yuko nyine muri kuri Facebook ariko ubona bizokoroha yuko tuja kuri Facebook irinjiza amafaranga bro ndakwereka amahera je mwana kuri Facebook kwezi urumva ngaha nayo binjiza rero cyane je ndibaza yuko ntariko ndishima nabaye mu Burundi wa mbere atangwe kwinjiza amafaranga ko je natangwe kwinjiza amafaranga muri Facebook kuva nk'ibintu wow naramakinga mura wowe ari ubizi guy right narababwiye yes je natangwe kwinjiza amafaranga kuva nk'ibintu mu Burundi ntaragenda kuri Facebook bro jewe ndaha bro jewe nta bintu by'ubustari je muzozanira jewe ndashaka mufungo man ahantu hose barafaka je ushaka usuzugure no problem ushaka usuzugure man go no problem suzugura but me I make money je nzobaho neza wewe uguma nago gasuzuguro kawe Lavash wadutayemo indirimbo nziza cyane indirimbo ifise ama image adasanzwe indirimbo ifise ubutumwa buryoshye sana kugeza yaho nubwo woyumviriza ukugurura YouTube ukayumviriza muri uno mwanya urumva umengo ko ari indirimbo shasha igisoka tubwire story gato kuri irya ndirimbo bro yani nayikoreye audio nayikoreye ngaha right video nayikoreye hariya muri Kenya kandi murabizi narababwiye je nzaba ibintu vyiza bro naho mumpo imagine kali sana mzee even na video ni nziza si wayibonye right guys je narababwiye je nago ufise umwanya wo kuvugisha umunwa je nzokora cyane then ibisigaye mwe muzobona tu muzovuga ariko muvuga fye mbatamo wara mi video kabisa ujya mukobwa no content creator mana akomeye muri Kenya byari byoroshe kugira nsa neza bro abarundi dusa neza cyane muri Kenya baradutereta man even no murundi kaza ba muri Kenya nizo mubaza barabashuhira n'abahungu b'abarundi dusa neza bro dusa neza kuruta n'abakobwa bamwe man rero urumva man hariya bro kandi numbers dufise bro tumaze gukora akazi gakomeye cyane kuburyo n'umuntu agiye kuraba akazi kawe akubaha avuga ati uyu mujama ntago ari umwana rero bro jewe ndubahuka bro sisi ko maze kugura n'abana mbandi kumwe nabo hariya n'abana bahenze kabisa ndabona sisi mbandi ko ndiri atamani ndiko ndababwira ndiko ndabamotiva
bro ujya mukobwa no content creator kandi ujya mukobwa nta video yari bwajemo yari video ya mbere yes agaragayemo yes mu content creator bro akora content za bien je naramuconvince bro ndamubwira ati yo listen jewe nuko aravuga ati yo are you serious I'm like yeah I'm serious something like that bro man ndamuconvince bro mukobwa aremera turakora video but naramuhemvye amafaranga kandi yaranire kurafa ebana bien bro urabibona harire kura bien nguko indirimbo rigwiwe bro uri kumwe n'umuhungu man arenze tugiriza oya n'indirimbo iraryoshe maze kubibona rukuno umukobwa ashobora kujya muri video ukamengo nyene ntago ari comfortable right ayi ni umukobwa aja muri video kabona umengo yirekuye avuga ati je suis tout à toi kabisa nanje niyo mpamvu nakubajije ku indirimbo yakukijya ndirimbo ebana papa congratulations son kandi ungera wala ivyananiye kwibana sinzi kubibona ivyo burara nasize ku ruhande je sais que t'es jalouse naho unyihanganira ngo ivy'amafuti n'amadega nabitaye yahuzo nabayeho ntinya kumenya ko ntari seri ukagenda bikanera ubwoba bintera gusimba umutima ugapapa nyumva ni wewe utumiduga yo so. Imitagato yawe ukugaragara kwawe kwazanye impact ikomeye cyane mu barundi bamwe baraponda abandi bagagutera amashugwe bakaryoherwa kugiterambere ryawe ariko abo bakomanta amajambo menshi atandukanye harimo n'aba influencer bama bakora ama video menshi atandukanye aho nshatse kuvuga iki Lavaje haravuzwa amajambo yuko wewe ugutagata kwawe ukugaragara neza kwawe iyo mitagato tuguma tukubonamwo vibe zaha naha usohoka mu maclub akomakomeye ukaba uri kumwe n'abantu ugerageje kubarabona umengo n'abantu kabisa bafisa amahera papa gusohokana ngo n'abahungu bagenzawe damn tubivuge mwijambo nkuko nyene babivuze Lavaje ngo aribwa inyuma man turi mu gihugu y'umuntu ateye imbere wese bavuga ngo n'umugay ngo n'umupede right the question is Lisharon abagay donc bisigure ko abagay nibo bantu batera imbere gusa mu gihugu cy'u Burundi ku buryo umuntu wese ivyo binataka kuvyumva kuvaho nango kurura indege ya mbere man kwanza kwazuheze Lisharon ivyo bintu yabivuze iryo zina ntusubikane kurivuga ari abantu jewe nabashaka kumva no ku matwi yanje right vuga umukobwa yirabura uraho igikobwa kibi cyavuze ukunuko udafana cyangwa udakurikirana ntago cenda mufana araciye ubwenge bya mukobwa je ntago ningiyaga bro araciye ubwenge ariko ntago azikoresha ubwenge bwiwe bro iyo amenya gukoresha ubwenge bwiwe neza arashaka gutera imbere atabanje kuzana amadrama you know kandi amnahiya kugira ngo ushobore kuvuga ubya muntu ariko komeza ibintu ikibazo cyawe Cheval umwe mu ba influence Alvin I'm not Cheval I'm Lavaje ndiko mvuga kuri Cheval usanze umuzi ni inshuti yanje kuva kera cyane ni n'umuntu wawe ariko yarakoze video ashigikira n'umuswera man yarakoze video ashigikira yuko Lavaje ico kintu gikora Cheval listen let me tell you something bro narakoze aka video ndiko ndacaragira ko gwirabura wowe naragucishijemo but navuze ati ujya sinomucana kubera ujya n'inshuti yanje bro ko jewe je respectinga cyane man umuntu man Cheval je kera aramfashije Cheval ateye imbere cyane imbere yanje man Cheval je naraja no kurari wiwe man yakangurira amacapati mu gitondo rero je ndafise ya respect mbafitiye umuntu nzi ko twavanye kure right ariko iyo n'uyo muntu twavanye kure ande ashaka kundengera ndagira stop ya mbere just for respect kuvuga ati bro umvo yo we know each other right twavuye kure no but iyo umuntu akurengeye uramuha gasopo bati yakurengeye cyane uranamucana nawe nyine Cheval gituma je ningize ndamucana kuri video nimwe because I respect him ariko ndabona umengo muri no misi amaze kwigira yuko akarere kose yagafasha bro listen let me tell you something nimba jewe wibaza yuko jewe ndibwa kugira ngo ushobore gutera imbere nawe ukabuteye imbere ukabambara neza bishikuye ko nawe uribwa kaje kazi ukora niko kakwinjiriza amafaranga yatuma wewe uvuga amajambo yose
nimba ari kajya kazi naje umuziki niwo nyinjiriza nimba wibaza yuko hari akandi kazi je nkora gatuma je nsa neza nawe nimba wisigaye ko nawe urafite akandi kazi gatuma wowe usa neza nawe uraribwa ahubwo rero uzose tujyane man cyangwa uzose je nawe turonderana amadiri yo kuribwa kugira ngo nshobore kwiteza imbere hama hari igikorwa kiraba cyavuze ngo kirafise video yanje bari kwarangira right Yes. narafashe video ndavuga ati nazane iyo video ndiko ndaribwa mbere navuze miliyoni zinga z'amarundi sinibuka navuze ati genzo mu mafaranga ya naya natanga video je ndiko ndaribwa ariko niko nanzi ko iyo video idahari chevale n'urutwe rukunanira gase narabonye imana imbabare ntago je meze nkawe ntago je mvuga ibishingo ntago je ndumuntu arondera kuvuma kwa mafaranga uronka imitagatu uronka ebana bagusundura inyuma mze bisigura yuko turamaze gusundirirwa hamwe kuko gute womenya yuko basundira inyuma utarasundirwa hamwe nawe wabimenya gute akazi udakora wamenya gute nyene gahemba ahubwo bro nimba nawe wakujya uzose naje ndakwereka ama business cyangwa nawonyereka ibirenze kuko nta kuntu wovuga yuko jewe ndibwa inyuma tutarigira tubikorana bro utarigira umbona ahantu bari kubarangira ari gayo makuru ashobora kuba yafise anayatange navuze ati umuntu wari we wese man uburyo ndakubwire bro je me am artist je ndumuririmbyi kandi jewe sindi ngaha mu kujajinga abantu bro je mfise abafana baba gay mfise abafana baba PD mfise abafana bari normal mfise abafana batandukanye mfise abafana baba lesbienne je ndumuririmbyi jewe ndi je suis miroir des gens mini kiyo cha jamii sindi ngaha kuvuga ati ngo abafana banje bose baba PD ntabo nkeneye ngo abafana banje bose baba gay bro jewe ndi ngaha mu gukora umuziki ngyohera abantu bose uri kumva sindi ngaha mu kwinuba igisina cyari cyo cyose umva wewe nimbura umupede nimbura umuntu uzenya urimenya jewe nkurikirana ubuntu bwawe uri umuntu nkanje bro whatever you do I don't give a fuck yo bro I don't care kuvyo bintu ukora jewe ndaba ubuntu bwawe sivyo kandi je sinzobura kwicarana n'umuntu ngo kuri ari umugay cyangwa kuri ari umupede at the end of the day twese turabana right abantu umva je nago ndi homophobe man imbara mu jewe ntago meze uko bro ari abantu ari umuntu yabonye umupede amukubita amubwira mva imbere jewe sukomeze bro je ndi ngaha kugira shuri kubana neza n'abantu bose sivyo akazi je nkora kanyemerera kubana neza n'umuntu ari wese ntabanje kuvangura umuntu numwe rero nimba wo shobora kumbona ni kumwe n'umugeye cyangwa uyo ni telefone Chevan turi mu kiganiro turi live aho ako nanda kubaza Chevan umuzana gute mu kiganiro cyane aho uyu munsi tuko nahawe amahirwe yo gukorana na Alvin Smith ariwe Lavash ushobora kuba hari amajambo we washikirije ariko muri ayo majambo uyu munsi naronsa amahirwe yo kuba ndiko mvugana na Lavash iyo telefone yawe na Lavash kugira tumenye ukuri kungene bimeze aho wamwagirije yuko aribwa inyuma ako gafrere gasma Suleiman we for this maniga jewe urafise video je bari kwarangira inyuma ga bro okay nimba ufise video bari kwarangira inyuma cyangwa nimba uravyumvise turaribwa hamwe right mani ndiho ndafungura akakuntera iseseme niba babinga gas Alvin relax fata telefone ya yo bro listen bro urafungura wambwa we akakuntera iseseme niba babigaruka ubona kubwire rero ikintu kimwe bro je nawe ucuti nkeneye nawe kandi je ahantu tuzohura je nawe ni ngumu ndabikubwira kirikare ahantu tuzohura je nawe so tuzomenya video bari kwarangira cyangwa uzenya uzomyo proof yuko je bangi inyuma wamwakuwe ndiho ndafungura kwa telefone ona we numuzari kandi umujama oya sikari kwambie Cheval nimba uri kurambona sivyo I'm not your friend bro kandi uviriza je umva igenda i Nairobi nabonye ugumutuka abantu bose ugumushaka kuvugisha nabi abantu bose sivyo umuntu wese kuri wewe ni bitusi yo bro we are not the same I respect you kwa twavanye kure right I respect you kwa kuri mu big bro wanje je sishwa kwihakana ko wamfashije waramfashije bro mu buzima waramfashije je nkiri hasi ariko bro ntubone nje nteye imbere ushaka kunyumvira jalousie bro ndabizi ko abarundi turi abantu ba mbere iyo umugezi wawe ateye imbere ntugyoherwa ubushaka kurondera ingene mu manura ko turamenyereye yuko abarundi tuba dukeneye umuntu adusega buri munsi iyo umaze ko rero umuntu yagusega yateye imbere kukurusha ucumugirira jalousie bro we are not the same gaswere I'm not your friend abafana baje mumbabare wallahi mumbabare ntago je nigira mvuga ibintu nkibi ariko bro uguhenera n'umuhenera kwita kiburanyo sivyo Cheval ariyemera kubitusi right je ndumuririmbyi me I'm not here nuze kugira ngo nje mvuge nabi bro I respect you ariko nimba umaze kudesida mani kuzura tuka abantu bose bro
respect me bro. Nimba uri jaloux naho kuba ati narateye imbere kukurusha kubera yuko wateye imbere yanje bro urashaka kumbwira tu man turashaka kuba inshuti ariko twibukanye ko ari inshuti yawe ni inshuti yanje bro mugabe inshuti yawe yamaze kukurengera bro inshuti yawe nimba yakubonye ko ikintu irakubwira inbox yakubwira ati bro none se ko numva ngo barakujya inyuma none se ko numva ngo kugira ngo utere imbere uko kose ngo inuze ibangana iki niri kube iski ibintu bro ntago yigeze anyandikira umusquare man ntago yigeze anyandikira bro ntago yigeze ambaza ikintu nakimwe bro ariko ashaka kuja ku social media no kuprovinga yuko jewe man je ndi bw'inyuma nta kibazo naho ndi bw'inyuma man nimba je ntera imbere oh putain ariko Lavash kumengo iyo tuvuze kuri iki man birambabaje men kumengo birakubabaje cyane man uraki yakikobwa kirabura cyarabimvuzeho right ntaco byantwaye right but Chevali bye byarambabaje man kubira bro numuji wanje man numuntu twavanye kure bro numuntu twasangiye n'igisina. What? Twarasangiye n'umwana bro twarajya abana hamwe man. What? Ako se unamusiga sikwere man. Alvin relax. Urumva no munsi bajya abana bose twasangira ni wabajya je sinabajya kubwo no munsi bibaza yuko je shwa kubandibwa right. Uri jaloux. You are jealous kubera yuko je nateye imbere cyane kukurusha. Ko afise amahera kukurusha ubu. Niyo mpamvu uri jaloux. Keep quiet bro. Relax, just such money. Usanzwe uri umukozi. Je ntago dinga kugenda kuvuga nabi nkuko mvuga nabi cyangwa nkuko nkuvuga n'abana. Uri umukozi mwiza, such money. Don't be jealous. Ariko ukivyumva ubwa mbere, wavyakiriye gute? Narababaye cyane kuri Chevali kubera yuko we n'inshuti yanje man we waranzi jewe bro. Nimba ari guprovinga ibintu nk'ivyo bisigura ko ari jaloux de moi man. Kandi Chevali je nawe ntago turabagenzi gaswe ntago tugena tuzosubira kandi abafana banje namaze kubasaba ikigongo yakirikare nimba je ndi kunavuga amajambo akomeye nkaya sivyo ariko ndababaye bro abafana banje mutahurire ko ntaje mbabaye ntimunjajinge mutahurire ko ntaje mbabaye man ndababaye mureke ntaje mvuge gute je bashobora kunyinjira amaje mpore manze ndabizi yuko ndabubaha cyane mugabo je ntaje mureke mvuge man kugira bizoshike umutahure Chevali ntago je no mutahura bro kuko mu bantu wa mbere bateza kuntahura ujya arimo ariko niba ashobora kumanura hasi mane akara besa man ujya mujama ari wanzi bisigura ko afite ikibazo ari jaloux de moi bro arababaye ko naje narateye imbere kumurusha ariko nawe nyene biravugwa yuko ko afite iterambere ridasanzwe nkuko tubibona abigaragaza mu kwiyemera kwiwe mu kugaragaza ko afite imiduga hafi nk'ibiri ko yambara neza ko abango ahantu heza ngo nta muririmbyi numwe ngo abahantu heza ntawe je n'abahantu heza kumurusha man je ndi man nabajya mu gaseke besi muhazi inzu ya Chevali n'inzu je nabamo nkinga mu Burundi bro nari mu wari review mbere wabayeho neza nga mu Burundi bro nuze babano mu nzu ziza ndabeshaga manze abantu bose muri ko murabesha mu ndabesha Chevali inzu ziza even Nairobi man mba muzizimye kurusha gaswere kandi mumbabareje amajambo akomeye is my first time je kuvuga amajambo akomeye mugabo man uguhenera n'umuhenera kwita kiburanya mu ndeke naje vuga ikiri ku mutima nasi kuvuga amajambo menshi kandi muri Kenya navuze ati reka je shike mu karere ataba avuga ngo ndiko ndavugira kure reka nze nganda mwegeye kandi Chevali je umunsi je nawe tuzobura afise umuduga avuga ko afise umuduga urenze kurusha nabandi basani bose azozana neza n'uwanje turabe sivyo hama niba wemeye ko ufise amahera sivyo uzozana umuduga wawe nzana uwanje uve hariya je nawe tugongane hama turabe umuntu mu kanya gato umuduga wawe uzamaze gusubira mu ibarara ninde niyo uzokomera umuntu afise amafaranga ninde je nawe okay reka ndavuga nakuye amarori Vash ya modoka nimba wiyemera ko ufise amafaranga je umuduga wanje man urarize cyane kukurusha nimba wiyemera ko ufise amafaranga right zana umuduga wawe nzana umuduga wanje tugongane je nawe hama je nawe turabe umuntu azotangura kuzana umuduga wiwe kandi mu ibarabara ninde nizo zokomera umuntu afite amafaranga ninde je nago vugisha umuntu bro thank you